кеше берәйһенә үпкәләһә, шундый кешеләр бар инде, һаулык кушмай китәләр үзеннән олы кешегә. Шул дөрес микән? Һәм әйтеп куялар ди, мин уга һаулык та кушып тормайым. Гөнаһ булмаймы? Әлбиттә, ислам динендә теге я был осракта кеше менән бәйләнеште өҙү тигән нәмә бар, ләкин моның сәбәбе булырга тиеш. Шул сәбәптәрнең береһен галимдар әйтә, әгәр кеше ниндейҙер боҙоҡ аҡида тарата, бидғатмы, хөрәфәттәрме һөйләп йөрөй. Мана шуның өсөн уны аҡылға ултыртайым тип, әгәр кеше уның менән һөйләшмәй башлаһа, сәлам бирмәһә, был мөмкин тиҙәр. Ләкин мана бында мөһим мәсьәлә, кем ул кешене мәсәлән бидғатсы тип атаған? Йыш ҡына беҙҙең заманда ҡайһы бер йәш егеттәр яки белеме булмаған мосолмандар, мана фәлән кеше бидғатсы, мин уның менән һөйләшмәйем, һаулыҡ бирмәйем тип еңел генә уйлайҙар. Ул кешене мәсәлән фасиҡ, боҙоҡ яки гонаһҡар яки унда кафир мәсәлән башҡа берәй хөкөм сығарыр өсөн бының өсөн дә белем кәрәк бит инде. Һәр бер хәҙер уҡымаған кеше икенсе кешегә хөкөм элә башлаһа, был бидғатсы, бының аҡидаһы дөрөҫ түгел, был аҙашҡан һәм башҡаһы, ул ваҡыт мосолман өммәтенән бер нәмә лә ҡалмай. Сөнки һәр бер кеше икенсе берәй саҡ ҡына оҡшамаған мосолман тураһында шунда уҡ ниндәйҙер теге ҡурҡыныс сығымта яһай ҙа ҡуя бит инде. Шуға, ләкин беҙ беләбеҙ, мана билдәле шәхес ул ысынлап та теге боҙоҡлоҡ тарата. Ғалимдар аңлатҡан, белгән кешеләр тикшергән, мана шул осраҡта мөмкиндер. Ләкин барыбер был 100% түгел. Сөнки ҡайһы бер осраҡта әгәр кеше менән бәйләнеште өҙһәң, был тағы ла насарыраҡ булып ҡала. Бәлки ул мәҫәлән һинең туғаның, әгәр һөйләшмәһәң, беренсенән уның боҙоҡлоғо туҡтамаясаҡ, икенсенән ул туғанлыҡты өҙөп ҡуя бит һинең менән. Шуға ҡарар кәрәк. Бында нимә күберәк зыян китерә, нимә күберәк файҙа китерә. Ләкин ислам динендә төп хөкөм ул мосолман менән бәйләнеште өҙмәү. Ташлап китергә ярамай мосолманды. Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, бер мосолман икенсе мосолманды 3 көн, 3 төндән артыҡ ҡалдырырға тейеш түгел. Һәм осрашһалар, уларҙың иң яҡшыһы кем беренсе сәлам бирә. Кем беренсе булып, әссәламу алейкум тип әйтә. Шуныһы ошо ике кешенең яҡшыраҡ тип әйткән бит инде. Шуға ҡарар кәрәк. Әгәр теге был донъяуи сәбәп арҡаһында, ниндәйҙер бәләкәй генә сәбәп унда, үпкә мәсәлән, үпкәләгән икән, кеше үҙе менән көрәшергә тейеш. Юҡһа, әгәр уның шул үсегеү сәбәбе ҙур булмаһа, ул һөйләшмәй йөрөһә, был әлбиттә гонаһ.